Selamat pagi, saya Denesia Priutami, mahasiswa Diploma 4 Kebidanan Universitas Kediri. Pada saat ini akan memperagakan pijat batuk pilek. Pemijatan ini dilakukan pada saat bayi tidak mengalami panas. Caranya adalah cara pijat batuk pilek. Cuci tangan dan lepaskan perhiasan. Langkah yang pertama, sentuhan dari kaki gerakan seperti memerah susu dari atas ke bawah sebanyak 8 kali, lalu sebelahnya. Kedua, memutar telapak kaki ke kanan dan ke kiri dan sebaliknya 8 kali, lalu lakukan pada kaki sebelahnya. Langkah yang ketiga, menarik jari-jari kaki kelima, tarik ke depan secara lembut dan lakukan pada kaki sebelahnya dengan gerakan yang sama. Demikian. Keempat, dilakukan pada tangan seperti pada kaki, diurut seperti memerah susu sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lalu pada gerakan yang kelima, lakukan pada lengan sebelahnya. Gerakan keenam, telapak tangan diputar ke kanan dan ke kiri 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lalu gerakan ketujuh pada tangan sebelahnya. Gerakan ke-8, mengurut jari-jari tangan dari dalam keluar satu persatu sekali saja karena jari-jari sensitif. Lalu gerakan ke-9 dengan tangan sebelahnya. Langkah ke-10, pada dada tangan terkatup seperti menyembah, lakukan pemijatan memakai pinggir tangan kita dari arah dalam keluar. Lakukan 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah yang ke-11, gerakan pemijatan dari atas ke bawah pada dada dengan telapak tangan mengitari ke bawah sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan ke-12, letakkan tangan di samping kanan dan kiri dari tulang belakang. Memijit melingkar dari dalam keluar dari atas ke bawah, lakukan 8 kali. Demikian pemijatan pada bayi batuk pilek.